محمد وعلى آل محمد وسلم. صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Восточный Казахстанехь вина ву со 1952 году. Цу хенахь дуьйна нохчий хало баьхкина хан ю и, хала баьхкина аьлча хӀинца-м дуьйна тамашийна а хета, цхьаболчарна лаа а ца лаьа шаьш хала баьхкина ала. Делахь суна дуьйна уже 60-й год, 57-й, 8-й год, иштта хӀуманаш дагадогӀу суна цхьадерш Казахстанехь хилларш. ТӀаккха иштта чӀогӀа шийла меттиг яра тхо Ӏийна Казахстан, Усть-Каменогорская область яра иза. Шийла меттиг яра хаза нехан санна. Буранаш йолуш, и некъ ца карош, говраш дӀахоьций дуьйна, ша говр цӀа яхара, тӀаьхьа волчун некъ ган а ца гора цхьа а тайпа. Иза а дагадогӀу суна, и хӀуманаш дагадогӀу. Иштта хала хан яьккхина со жима волчу хенахь. Дала хӀинца вайна тӀекхуьуш долчу Ӏуьйранна цкъа а ма гойтийла и тайпа хӀуманаш. Тхо цӀа даьхкинчу хенахь, 61 году даьхкина тхо цӀа. Тхо цӀа даьхкинчу хенахь тхо хьадогӀушехь кхуза Чечена хьадаьхкинера, Чеченахь дуьйна цхьана эха шарахь бен ца Ӏийра тхо кхузахь. Юха Мичурине дӀадахана, Мичуринехь Ӏийра тхо. Школа а цигахь яьккхина ас. Иза кхузахь 94 году цигара и цӀено хӀума а йохийначул тӀаьхьа хьавеана со кху ойла, Чечена хьавеана, кхузахь ву со. Цигахь оцу Мичуринехь дуьйна жима хан яьккхина ас ишколехь, хаза нехан санна дуьйна дика преподавательш болуш, хаза нехан санна дика школаш яра цигахь, дика а Ӏийра. Казахстанехь дерг дийца волавелча, жимачу АтагӀара, йоккхачу АтагӀара, ЧӀишкара, Веданара нах бара тхо долчу оцу куьпахь Ӏаш. Уьш хӀинца цӀарца дӀабийца дага ца богӀу суна, бакъдерг дийцича дуьйна, цхьана хенахь-м дагахь багӀара суна уьш, со жима волчу хенахь дагахь бара суна уьш, хӀинца дуьйна бицбелла суна уьш. Иштта цхьа бертахь хаза нехан санна хаза дуьйна кхиъна вовшийн марзо йолуш, хьай-сай доцуш, тайпа, тукхам доцуш, хьо Чечанара вуй, со Веданара вуй доцуш, иштта дуьйна хьалакхиира тхо цигахь, вай цӀа дахка вайна разрешение яллалц. И разрешение еллачул тӀаьхьа тхан дас дуьйна, хӀара тӀехула хьалха берш дуьйна хьа а оьгӀийта, ша тӀаьхьа сецира, тӀаьххьара а веара тхан да цӀа. Делахь дуьйна, гӀиллакхаш дуьйна чӀогӀа дика ма дара цу хенахь. Хаза нехан санна дика гӀиллакхаш дара. ХӀинца дуьйна, хьавола аьлча дуьйна, хӀинца со дӀавогӀун олий, сахьт, ши сахьт дол хьа ца вогӀуш, доьзалхо. Буьйцу ас, сайнаш буьйцу ас, неханаш ца буьйцу ас. Цу хенахь дуьйна, ког ма болла вагӀара дуьйна, воккхачо аьлча, ког ма болла вагӀара, сиха кхачахьара со дӀа олий. Нагахь санна цо цхьана гӀо аьлча, хаза нехан санна хазахетара цо и аьлча, и ког ма болла дӀа а водара, ког ма болла хьа а вагӀара. ХӀинца цхьа жимма галдаьлла делахь, вай кхин а баре терра хир бу-кх уьш, Дала мукъалахь, вай стараться дийр ду, гӀазкхашний дайна нисбан а хьовсур ду. Уьш шаьш нисбала а дера гӀерта цхьаберш. Цхьаберш нис ца луш берш, хьалха а ца нисбелла, я хӀинца а нислур бац. Бакъдерг дийцича, хӀокху юьртахь диканехь, вонехь дон кегий нах дукха бу. Дела реза хуьлда царна, Дала сий дойла веза воккхун Дела. Кхечу юьртахь болчара дон хийла олуш хеза суна, делахь, оцу шун юьртахь дерг дац тхан юьртахь олий. ХӀунда аьлча дон, кешнашка а боху, стаг дӀаволчий а боху, махе а боху, ша берш кегийнаш буй те аьлла, баккхийнаш дон кхин бисна а бац хӀокху юьртахь дӀогара. ХӀинца сан 62 шо кхаьчча, соьл воккха дон пхи-ялх стаг велахь, кхин хир вац суна хьаьта стаг хӀокху юьртахь. ТӀаккха иштта кӀезиго нах бу хӀинца, баккхийнаш баш баха а ца беха. Хьалха бахара дон, тезетахь, кхечанхьа охьаховший хилар баккхийнаш. ХӀинца кӀезиг бу. Молодёжь ю-кх основной, Дела реза хуьлда царна, Дала сий дойла церан. Делахь хила лаар-кх, кхин а дика хила лаар-кх уьш. Кегий болчу хенахь дуйна, хаза дон, Къуръанца дерг, динца дерг, ламазца дерг, мархица дерг цара хаза лелийча, хаза а хеташ дон, царех даккхий а деш дон, Ӏийр дара-кх вай, Дала тӀаьхье беркате йолуш хуьлуьйтийла уьш веза воккхун Дела. Шелара яра тхан нана, хаза Къуръан хӀума дон хууш яра, доьшуш яра. Иштта го бой, охьа а ховшадой тхо дон, тхуна Ӏамадора, бисмилла а Ӏамадора, назма а олура цо, хаза нехан санна назманаш а олура цо. ТӀаккха ламаз дан а Ӏамадора, марха кхобуьйтура, цу хенахь бакъдерг дийцича кхоъ кхаьбча дон тӀера долуьйтура, я тхо цу хенахь, тхо кегий долчу хенахь, кхоъ кхаба лахьара хьоьга олий, кхоъ кхабийтара. ХӀара иштта делаш, хӀара иштта делаш, воккхачун некъ ма хадабелаш, жимачун дола делаш, шайла жимачун дола делаш, зуда елахь, йоккха де дика хуьлда алалаш, суьйре дика хуьлда алалаш, Ӏуьйре дика хуьлда алалаш. Иштта хьехарш дора-кх. Ваха, ва а дон, мало ма елаш шайга вон аьлча олий дуй. Тхо и дан а дора цара, аларх а ца тешаш дуй, тхайга аларх а ца тешаш дан а дора. Цхьа яккхий хӀусамаш яцара цу хенахь, хьаша-да веача дон, оццул хала доккхушехь, оццул луьста чохь доллушехь, обязательно дехьа чохь хаза цӀена мотт, гӀайба, кхиерг, важерг хуьлура, цу улле даха а йиш ца хуьлура, и дон хьаша-да веача дон, охьавилла везаш ву, ма довлалаш цу тӀе олий, дов дора. И меттах боккхуш ца хилар, и дон хьаша-да веача хилар. Ерг йоцург, ша ерг а дон, и хьаша-да веача дон, цунна хьалха йилла гӀерташ, цунна там бан гӀерташ, и цунна хӀуъа дина а дон, и реза ван гӀерташ дон, иштта дон къахьегара-кх баккхийчара цу хенахь, чӀогӀа эшара хьаша-да веача хазахетара, хаза нехан санна. Аса гонаха дон, тхан ненахойх берш, вуьшта дон, отец гергарло лелош берш баьхкича, чӀогӀа дон хазахетара, цхьа пряникаш хуьлура цу хенахь, эцу пряникаш цара дон, тхуна еача, ма тхан ша верг цӀа вогӀура цу хенахь, пряник хӀинца дера бераш яа а ца юу, цу хенахь тхуна-м дон, деликатес хилла ца Ӏара и. Иштта дон, хьаша-да иштта лелора, дола а дора, хаза гӀиллакх леладора. ХӀинца хилла тӀемаш тӀехь дон, дага догӀу, муха ца догӀу, дага чӀогӀа догӀу. И ши тӀом дон, хаза нехан санна дон, вай къоман дон, тӀебеана бара-кх. Хьа а валийна дон, генерал ву аьлла, цхьа стаг дӀа а хӀоттийна, вайна дон, тӀебаийтинера и тӀом. И цхьа Делан къинхетамо дон, ийман долуш, хьекъал долуш нах хьалха а бевлла, цара дон, хӀара тӀом сацо беза вай, хӀуъа дина аьлла, оцу митингехь хилла а хилла со, масийттаза ваха а вахана со цига, лела а лелла. Иштта Ахьмад-Хьаьжа хьалха а ваьлла, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, ТӀаккха иштта ду хьуна, хӀара тӀом сацо беза вай аьлла, иштта къам ду хьуна тӀе а тайна, референдум йина, хӀара сацо реза дуй шу аьлла, халкъе хатта а хаьттина, хӀара тӀом саца а бина, шайн барт бина, иштта ду хьуна дӀасацийра хӀара тӀом, сацийра, тӀаккха нах паргӀатдала а доладелира, адам ду хьуна чу сада а доладелира, жим-жим ду хьуна меттадала а доладелира, иштта ду хьуна дӀабирзира-кх и тӀом, дӀаберзийра-кх Ахьмад-Хьаьжас. Дала декъал войла и. ХӀинца вайна тӀехӀоьттина хӀокху хенахь ду хьуна, вайна паргӀато а елла, хьуна вайна ма-гарра ду хьуна, хӀокху маьждиг, хӀокхул дика маьждиг дуккха а дан ду хӀорш ду хьуна, тхуна чӀогӀа дика хета-кх хӀара. ХӀара Мохьмад тӀеме бахьана а долуш, хӀокхунах ду хьуна, хӀара второй этаж йина хӀокхунна, иштта ду хьуна, хӀара хӀокхо стараться а дина, гӀазкхашна а дайна, хаза ду хьуна метта деана хӀара маьждиг, Дала мукъалахь. Нах бу кху чу оьхуш ду хьуна, иза а ду. Хьуьжарш шиъ ю, кхоъ ю, хьуьжар ю хӀокху юьртахь. ТӀаккха хӀокху маьждигехь Ӏамош бу, хьуьллахь маьждигехь Ӏамош бу. Ойла юккъера маьждигехь иштта Ӏамош бу. ТӀаккха дикка Ӏамош уьш бу. Вайна ду хьуна паргӀато елла-кх, Дала мукъалахь ду хьуна, вай паччахь бахьанехь хилла-кх хӀара, вай паччахь, Дала сий дойла Рамзан-Хьаьжин ду хьуна, иза, иштта цо ду хьуна дола деш, цо вайх ду хьуна дан дезарг дойтуш, де аьлларг чекхдоккхуш, иштта ду хьуна нисбина-кх хӀара вайна, хӀара меттиг нисйина-кх вайна, бух нисбина-кх вайна. ХӀинца суна а, кхечарна а, сан хенарчарна а ду хьуна, гина хӀуманаш ду хьуна, Дала хӀокху тӀаьхьа болчарна тӀекхуьуш долчу Ӏумарна ма гойтийла, веза вокхун Дела. Тхуна ду хьуна, совет Ӏедал долуш, къаьхьа де ду хьуна, хьуьлла тӀамаш ца хиллехь а, оцу Ӏедало ду хьуна, дӀавала а, хьавола а, ламаз дан а, марха кхаба а ца вуьтуш ду хьуна, хьийза ма диний, иза массарна а хууш ду и. Ас со воцчо а дуьйцуш ду иза. ТӀаккха суна хӀун лаьара аьлча, сайна хетарг боху ас, хӀора чохь шен доьзал дола а деш, да ву бохучо, деда ву бохучо, хаза дола а деш, хаза Ӏуналла а деш, хаза барт беш, Ӏедало бохург хӀара а ду, хӀара а ду, хӀара а ду, хӀокхунна тӀера ма довлийша олуш, хаза ду хьуна тӀехӀоьттинчу Ӏедална муьтӀахь а долуш, хаза ду хьуна даха дӀа кхидӀа йолчу ханна ду хьуна даха хьажа дезара-кх вай. И аьлла хета-кх суна. ХӀокху тӀаьхьара зама ду, ю олий, олу хӀара ду хьуна, тӀаккха хете-вете а ду хьуна вай ларлуш, хаза ду хьуна, дешна наха вайна хьадуьйцуш дерг Къуръан тӀера хьаду, и харц хила йиш яц, и ду хьуна дешна наха бохург дичхьана, вай нийса новкъа дӀагӀур ду-кх вай, Дала тӀаьхье беркате йойла, веза вокхун Дела. اللهم صل.